tekemistä on siis vetelikromatografiga, millä on siis kaksi massispektriteräviä. Ja peamiselt kasutatakse seda siis lõhkeainete ja toksikoloogia valdkonnas siis praegu. Millised testid me saate siis teha? Lõhkeaines me ei tee kvantitatiivset analüüsi. Peamiselt ikkagi on see aine määramine lihtsalt. Kas esineb mingit ainet ja kui jah, siis mis aine? Et toksikoloogias on ka kvantitatiivne pool, kuna seal on oluline põhimõtteliselt ütleme peres või kus iganes mingisuguse aine koguse määramine. Aga kuna toksikoloogia ei ole minu teema, siis ma sellest rohkem nagu üldse paremini näin. Mida siis sündmuskohalt on vaja siia teieni toimetada, et te saaksite hakata asjade vastama? Okei. Lööme selles mõttes julmalt lahku, kas me räägime ainetest või me räägime ainejälgidest. Sest siin on kohe nagu täiesti erinev lähenemine. Ainete puhul lihtsalt ongi vaja ainet kui sellist. Ja me juba ise siis koha peal vaatame, kui palju me võtame ja mida me siin selle masinaga teeme. Sest noh, see masin ei ole muidugi ainukene nüüd uurimismeetod lõhkeainete jaoks. Aga ainejälgede puhul, no, pärast kui me siin räägime juba detailsemalt, et siis jah, et tuleb välja, et see tegelikult on põhimõtteliselt ainuke, mida saab kasutada. Oleneb, kus midagi toimunud on. Kui on toimunud näiteks plahvatus, siis maapinnal või kuskil niimoodi, siis on vaja kraatrist, kuskil saad ümbrusest, on vaja proovi, materjali, pinnase proovi, mida iganes. Siis jääks see üldiselt nagu meie oleks juba sealt ise edasi töötada, et sealt nagu meid huvitavad asjad kätte saada. Kui on mingid masinad, majad, mida iganes vähe suurema mõõdulist, mida siia lihtsalt füüsiliselt mõõtmete tõttu ei saa transportida, siis on vaja juba koha peal võtta teatud proovid. Ma ei tea, kas see on nüüd nii oluline, nüüd see tehnika kirjeldamine vist mitte. Et üldiselt, no, seal on omad lähenemised, kuidas neid proove võetakse ja meie neid luuakse. Okei. Kasutatakse, no ütleme, kui nüüd võtta nagu kahte siukest peamist meetodit, mida nüüd nagu siis seal sündmuskohal kasutatakse. See on siis proovi võtmine näiteks vatitampoonide peale, kus siis on lahustis niisutatud vatitampooniga, lihtsalt käiakse üle pindale. Ja kui nüüd pindale midagi on ladestanud, siis see põhimõtteliselt selles ka lahustub ja siin me juba lahustame seda omakorda välja ja viime edasi siis seadmesse. Teine variant, mis meil ei ole levinud, aga võiks hakata levima, on vaakumproovi võtmine. Et kui tegemist on pindadega, kus ei ole võimalik vatiga näiteks üle käia, tekstiil, autosisemused, siuksed kohad näiteks, ka ütleme kivimid, siuksed suured kohad, siis vaakumiga põhimõtteliselt on tegemist tolmuimega, ütleme niimoodi hästi labaselt. Siis sellega on võimalik käia väga suured pinnad üle, seal on no, spetsiaalselt sellised topsikud, kuhu ütleme see proov ladestatakse ja jällegi siis siin me töötame juba lahustega seda edasi. See on nüüd noh, sellistel juhtudel, kui lihtsalt ei ole võimalik midagi kaasa tuua. Kui on tegemist ikkagi siukeste kohtadega, kus nagu rusud, aga transporditavad rusud. Ma tegelikult eelistaksin asju siin näha. Et üks asja on nagu ainult selle aine enda kätte saamine. Teine asi, mis annab palju mõnikord juurde, on selle asja visuaalne vaatamine. Et lihtsalt see pilt kui selline, mis tükid seal on, mis kujul, võib anda ka üsna palju nagu iseloomu. Et kui nüüd lihtsalt võrrelda need lõhkeained oma tüübilt, paiske lõhkeained versus siis prisantsed lõhkeained, siis paiske lõhkeainete puhul põhimõtteliselt on niimoodi, et objekti ei purustata, vaid no, tehakse seda suuremateks tükkideks, lendavad lihtsalt tükid laiali. Prisantse puhul on niimoodi, et võivad olla väga-väga pisikesed killukesed, mis siis igal pool laiali on. Et see on juba nagu eelinfot annab, mida üldse otsida. Ja tihti on nagu see tegelikult päris oluline. Sest kui me räägime jällegi ainejälgedes, siis kogused võivad olla mõnikord nii väikesed. Proovikogused ma räägin. Et võib olla ainult üks võimalus üldse analüüsi läbi viia. Ja oleks muidugi väga hea, kui siis see läheks õige seadme peale ja õigetel meetoditel. Mille pääsid tulid erinevad tüüpi lõhkeaineid, kui maakeeli nimetada nüüd? Nii. Lõhkeaineid. Mis siis on need paiske lõhkeaineid? Paiske lõhkeaine on püssirohi, ütleme niimoodi. Püssirohi ja tegelikult ka ammooniumnitraat baasil on, noh, jäävad sinna, pigem sinna, ütleks sinna paiskava piiri peale. Ja siis ikkagi prisantsetest, mis on kõige levinumad, ma arvan, trotüül. Ja heksogen on siis meil. Muu maailma praktikat vaadates, nüüd väga loodan, et siia maanine väga jõu on, et ise tehtud terroristlikud lõhkeained nagu acetonperoksiid, triacetonperoksiid, need on suhteliselt sellised vastikud asjad. Neid väga ei tahaks enne. Väga loodan, et inimesed nendega ei tegelikult. Aga kui me räägime neist lõhkeainete ainejälgedest, nii kaua need jäljed siis seal sündmuskohal alles püsivad ja teie kasulikud on? Arvestades seda, et tegelikult need lõhkeained kui sellised, me nägime nüüd lõhkeainetest, mitte pürotehnikast, sest siin on nüüd suur vahe kohe tuleb. Siis lõhkeained tegelikult on keskkonnas suhteliselt püsivad.
ja tegelikult kui ei toimu nüüd mingid väga sellised huvitavad ilmastikunähtused, nagu ütleme, no väga tugev torm ja vihm on see asja, mis lihtsalt uhub nad füüsiliselt ära, siis tegelikult nad seisavad seal päris pikka aega. Ma ei julge teile öelda nüüd vastust, on see päev, on see nädal, on see kuu. No see kindlasti ei ole päev, see on no, kaugeltki rohkem. Kas nüüd ka aasta möödudes midagi väga palju välja tuleb? Ma natuke kahtlen. Midagi tuleb, aga no, see ilmselt hakkab juba oluliselt vähenema. Aga nad ei ole väga, selles mõttes väga niimoodi lendud. Kui nüüd me räägime pürotehnikast, siis need on ained, mis reeglina on vees lahustuvad ja seal tuleks tegelikult tegutseda võimalikult kiiresti. Seal on küll niimoodi, et ka maapinna enda niiskusest täitsa piisab, lihtsalt nad lahustuvad, nad kanduvad nii-öelda pinnases laiali ja lõpuks nad üldse lihtsalt kaovad sealt ära. Võib-olla ma käiksin siis selles mõttes paari sõnaga hästi lihtsalt üle üldse, noh, millel üles see masin nagu töötab. Et see kõik on nii-öelda, mis puudutab proovi ja proovi masinasse saatmist. Kui me räägime masinast kui sellises, siis see nüüd on see kast ainult. Lahustite süsteem. Me kasutame selliseid pisikesi vialikesi, kuhu see läheb proov sisse. See pannakse siin ühte pessa. Ma fikseerin siis ära, millisest on. Panna käsu. Nõel sõidab siit kohale, võtab proovi. Koos lahustite süsteemiga kantaks seda nüüd siia, kus asub kolonn, mida siin momendil ei ole. Aga selle koha peal asub üldiselt kolonn. Kolonnis toimub siis segus komponentide lahutamine. Ja edasi läheb see asi nüüd siia seadmesse. Nii. Siin nüüd toimub selline moment, üldse, miks me saame rääkida selle masina juures sellisest ülisuurest tundlikkusest. On see, et esimeses nii-öelda, ütleme, detekteerimise osas siis räägime niimoodi. Sellest lastakse läbi ainult üks välja valitud aineosakene. Kuidas seda tehakse, see on nüüd juba selline tõsisem, ütleme, elektrooniline lähenemine, las see jääb. See võimaldab sellise momendi, et masin nii öelda ei kasuta oma ressurssi ära tühjalt. Ta teab, mida otsida ja ta kogu oma energia konsentreerib sellele osakesele. Nüüd, et olla 100% kindlad, et see osak on ikkagi just see, mis me arvame, et ta on. See osakene lüüakse järgmises lülis, mitmeks tükiks. See on nüüd selles mõttes üks suhteliselt oluline osa, ma ütleks, kuna ma nüüd kujutada ette seda lõhkumise protseduuri. Kui liiga vähese jõuga mõjutada, siis me seda eriti midagi kätte ei saa, võib-olla ühe väikse killukese. Kui me liiga suure jõuga, siis ta lendab üleni puruks. Meil oleks vaja saada tükke, mis on meie otsitavale ainele, mida me teame, mida me siin parajasti tahame leida, oleksid iseloomulikud. Ja viimases lülis me kontrollime nende iseloomulike tükkide leidumist. See on nüüd see asi, mis tähendab, et see masin on äärmiselt tundlik ja see masin on äärmiselt usaldusväärne, kuna ta võimaldab just sellel otsival meetodil leida väga väiksed ainehulkasid ja teiseks ta võimaldab kontrollida nende, mis sealt peab tulema, nende järgi, et jah, see, mis me leidsime, oli see aine. Ja kui me räägime nüüd tundlikkusest, siis üldiselt mõtleme mõisted nagu nano ja pikko nagu tavaliselt inimestele midagi ütle, aga see ei ole lõhkeaine, te võite julgelt vaadata. Siin on üks oranž kristallikene. Seda on silmaga näha. Ja kui me nüüd ütleme, et selle masina jaoks on nähtav sellest asjast 100 000 kuni miljon korda väiksem osake, siis see annab äkki nagu parema ülevaate selle asja tundlikkusest. Tegu on nüüd juhtumiga, kus ühe inimese käes arvatavasti plahvatas lõhkekeha. See inimene kahjuks ise enam mingit selgitusi anda ei suuda, kuna temast eriti palju midagi järgi jäänud. Ja nüüd oli siis minu ülesanne siis järgi uurida, kas siis oli lõhkeaine plahvatus või mitte. Ja kui me nüüd avame siin ühe proovi, selline pilt ei jäta mingit muljet tulemusest, aga siin peal on nüüd näha põhimõtteliselt kahe piigi olemasolu. Ma valisin praegu teadlikult hästi nõrga signaaliga proovi. Isenesest, kui me nüüd selliseid numbreid ja sellist sigrimigri vaatame, siis üldiselt sellist vastust nüüd nagu positiivseks ei saa lugeda. Aga hoolimata sellest nii-öelda väiksest signaalist, see masin ei saa näidata asja, mida ei ole olemas. Nii et see on juba isenesest üks signaal, et see on aine, mida võiks otsida. Retensiooni järgi ma tean, tegemist on heksogeeniga. Sellele piigile vastav on trotüül. Kuna tegemist oli väga suure hulga proovidega,
siis oli võimalik ka valida, mida ja kuidas töödelda. Ma kasutasin nii otse lahustis ekstraheerimist kui ka samamoodi nende vattidega pinna pealt proovi võtmist. Ja vähe parema tulemuse saame kätte. Segajad. Nii, siis sellise pildi peal nüüd enam ei ole minu jaoks mingit kahtlust. See piik näitab, et tegemist oli heksageeniga. Ja arvatav kogus, mis tal võis siis käes olla, oli kuskil poole kilo ringis. Tagajärjeks oli see, et korteri üks sein lendas naabrite juurde, korteri vaheseinad kõik puudusid ja no poisigi juhtus, mis juhtus, seda võib ainult ette kujutada. See toimus Eestis, jah. Õnneks ütleme, et jah, sellised juhtumeid ei tule palju.